Skang thero bo video nai tongnai takhu mkhu rao no khakchang phi ou. Bo video khe lai thanng nai yo keha photo clip bai khe ye ang news khemo jora ni khorang bini yo bo Makunda hospital wo yakoung saomo, yakoung sao ye kláisouh ye tini yo ong ye tongmo se. Abo se taoh wo khe rangkho poicha kroi ongmo ni tate wo taoh wo khe nouh wo souhphai ye thanng ha, je cham dei aro doctor wo nairi ye no. Hing khe taoh wo khe ang brao ni account pho no kroi ongmo ni deing yo aini GPay screen no ri ri ha. Rimo ni wo keha knoi khatungsung nuh ye, hing khe online dei khe rang hoihmo, hing khe tini jora ni khorang deing yo khe ye, je online yo rimo bai, hing khe jora ni khorang team deing yo khe ye, je yak chouhmo ste thanng ye yaphaih ye rilai jam sei. Hing khe tini lasing ye keha neta pho no, keha party ni, keha MLA, keha MDC, keha mthoh ni bung ye pho no tini yo brang no thanng ye chuba ya khou. Aro bo panda wo tini Kanchanpur area wo gbangma neta tongpai ou. Neta kto kto tong pho no tini lasing ye chuba ya khou. Bo zaga khe Kanchanchora wo sei. Hing khe nrao nuh khna, lai thanng nai yo ang news khemo. Hing khe bo zaga khe Kanchanpur sub division, hing khe bo khe Kanchanchora ADC village se, taoh bo ha thanng ya ou. Boro raohya klái tongmo no tini yo Makunda wo hospital wo tini yo raohya klái tongmo no tui ye ang lai thanng nai news khe ou. Hing khe tini yo khe ada sasu aini klahapa hing khe snimo rao nangkhruhmo bai hing khe aini nijer bai khe ye tini yo ro, ata no je yak chouhmo sni hing khe je nai tongnai rao pho no kha pho no je chuamo bai khe tini yo riphai ja ha. Aro bo panda wo nrao joto nai tongnai rao no palma saingphi ou, nrao pho je yak chouhmo sni chubaimo no panda wo. Aro bo panda wo tini yo chung emne je thing mai thing thanng pho no tini sasu chá pho no je ma tang khe khe phuh no tini chá nung pho no tini yo rzaba saisa tini saisinoi abo dei khe sphái hoihlai mi yo tini yo. Bodei khe raohya boiya no chung abo dei khe nangmo zaga wo chung rilai khe keha bai tre keha chuhlai nai hing ye ma choungphi ou. Abo panda wo chung rang le phai ou thanng ou. Joto no tini yo rang pho no aro tongmai acham abo chung sphái ye ma hoih ou. Abo bo panda wo bodei khe nangkhruhlai mai khe joto no palma saingphi ou, nangkhruhlai man bo panda wo khe nangkhruhlai mai khe hamnai hing ma saphi ou. Abo ye joto bo jora ni khorang TV channel nai tongnai takhu mkhu rao no kauma kchaihphi ja ou, abo ye nrao brao joto pho chuba man bo panda wo. Hing khe ata tini lasing ye le keha suh ro phai ye naiphai ha de. Nung bodei khe ong tongmo. Being zaga le naiphai ya, aro je achaimo achaimo sasa kha. Achaimo achaimo taoh on jora khe phai ou ne. Hing khe bo khe taoh bai hathái de khamo. Taoh bai hathái, taoh bai hathái ni ya to Kanchanchora. Kanchanchora para mung khe? Para mung khe Rajmohan Para. Rajmohan Para. Hing khe taoh khe lai thanng yo Makunda hospital wo thanng ye, taoh khe sa raisa ha ne? Arpho hamsuh ya khou. Hing khe tre waha Makunda wo thanng nang hemo le? Abo le thanng phai di le hing ou, thing yamo le phai. Bsa tarik wo abo khe? 13 tarik wo phai di hing no sakhlai sa ou. Hing khe mthi rao pho brao hoihmo pho je 13 tarik khe 13 tarik ni khroh khe se tukui khou aro soi yagmo rao. Mthi. Asuh khe tre waha thanng la phi nai? Tre waha phai phi ra di are hing sa ou. Acha, acha.